Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Lingkungan Lembaga Perwakilan Rakyat DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah memutuskan lockdown lantaran dugaan adanya staf sekretariat Dewan nang terpapar positif COVID-19. Lockdown dilaksanakan salawas 2 hari sehingga gedung DPRD Banjarmasin nang ditutup sementara ini pun terlihat sepi. Lingkungan Lembaga Perwakilan Rakyat DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah memutuskan lockdown lantaran dugaan adanya staf sekretariat Dewan nang terpapar positif COVID-19. Lockdown dilaksanakan selawas 2 hari, mulai Senin 8 Maret hingga Selasa 9 Maret 2021. Sedangkan dua urang staf nang diduga positif COVID-19 tersebut sudah beberapa hari lalu menjalani karantina mandiri di rumahnya masing-masing. Gedung DPRD Banjarmasin nang ditutup sementara ini pun terlihat sepi. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Senin 8 Maret 2021 menyatakan belum berani memastikan mengenai adanya dua urang staf sekretariat Dewan terpapar COVID-19. Karena habar nang didapatnya bila dua urang staf tersebut sehabis dirapid test terkonfirmasi hanya terkena virus nang kemungkinan virus flu biasa. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan, urang nang dirapid test antigen belum bisa urang tersebut langsung diponis terpapar virus corona karena hanya bisa mendeteksi virus nang ada di dalam tubuh. Sehingga untuk memastikan bila kedua staf tersebut terpapar virus corona, maka perlu dilakukan swab atau pemeriksaan nang standar virus corona. Matnor Ali F mengakui bila dua urang staf nang diduga terpapar virus corona itu diketahui wayah mereka melakukan tes kesehatan lantaran ditugaskan mengikuti anggota dewan kunjungan kerja. Memang ada ketika kemarin itu dia mau ikut berangkat, nah setelah dia tes body, ya ternyata di mereka tuh reaktif virus. Nah sekarang virus yang ada dalam tubuh kita itu sebenarnya rapid test antigen belum bisa diponis bahwa itu mereka tuh virus corona. Yang bisa menentukan virus corona tuh apabila setelah di-PCR. Setelah di-PCR. Ya. Tapi memang betul ada staf yang terkena ini? Sementara seperti informasi seperti itu, hasil antigennya. Ada berapa banyak, Pak? Dua saya rasa kemarin. Ya, dua. Jadi saya rasa mungkin, tapi sudah mereka tindak lanjuti, yang pertama itu tidak ada masalah. Hasil swabnya bagus. Artinya memang virusnya virus flu. Seperti itu. Jadi seperti itu. Kalau untuk anggota dewan tidak ada yang terkena virus. Terkena virus, apalagi terkena COVID-19 tidak ada. Matnor Ali F memastikan, dari 45 urang anggota DPRD Banjarmasin, kadada seorang pun nang terpapar virus corona.